Kucuk. Ông chủ nhiệm đại phật các văn tố khai giảng đại ca thì sám nạc ca nơi không khai giảng đại ca sám nạc ca nơi bậc ni nâng văn tố sắp đặt thực hay cầm sợ xây xuống sĩ cướn để nằm bùn từ chập nâng văn tố đời cầm bị tử vi nọ múc nằm nang đời mình đang gặp ở vị ni hay nâng văn tố tiết cứ đòi vị ca cầm bị tử vi ការពីក្តីលោកខៀវសំផនហើយមុនប្រដាវិទ្យាទៅភិក្ខីកលាមជីសាយកលវិធីឡើងរីការអំពីស្ថានភាពវត្តមាននិងអវត្តមានភិក្ខីហើយនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏ហញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ណាការនេះសូមគ្រប់លោកប្រធានគ្រប់ភិក្ខីទាំងអស់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែជនជាប់ចោតអៀងសេរីមានវត្តមានលើកបន្ទុកឃុំខ្លួនខាងក្រោមបន្ទុកសម្ណាការ ដោយជន់ចប់ចោតបានស្នើសុំលះបងសិទ្ធតាមរយៈមេធាវីរបស់គាត់ក្នុងការចូលរួមដំណើរការនីតិវិធីដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្ណាការសម្រាប់រយៈពេល២ថ្ងៃនៃថ្ងៃសម្ណាការនេះលិខិតលះបងសិទ្ធរបស់ជន់ចប់ចោតបានប្រកល់ដល់កលាមជីរួចហើយដោយឡែកសាកសីបំរុងលោកអង្គថងហឿងមានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំរងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណ អង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំចំនួន2ទី1គឺសំណើសុំរបស់ជនចាប់ចោតអៀងសេរីអង្គជំរះបានទទួលពាក្យសុំរបស់ជនចាប់ចោតអៀងសេរីចុះថ្ងៃទី8ខែសីហាឆ្នាំ2012តាមរយៈមេធាវីការពីក្តីប្រកាសសូមលះបងសិទ្ធចូលរួមក្នុងសម្ណាការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ណាការនេះដោយសូមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណាការពីចម្ងាយ តាមរយៈប្រព័ន្ធថតទូសម្រាប់រយៈពេលដំណើរការសម្ណាការពេញមួយថ្ងៃនេះលោកវិជ្ជបណ្ឌិតកឹមសំសានគ្រូពេទ្យទទួលវិនិច្ឆ័យបាល់ថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅមន្ទីរឃុំឃាំងនៃអវតកបានវិនិច្ឆ័យសុខភាពលោកអៀងសេរីនៅព្រឹកនេះហើយក៏សម្គាល់ឃើញថាលោកអៀងសេរីមានអាការៈហត់ខ្លាំងពេលធ្វើចលនាដើរនិយាយដាច់ៗមិនបានវែងនិងឈឺចង្កេះនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាអង្គជំរះគួរ តែអនុញ្ញាតឲ្យគាត់នៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយពីបន្ទប់មួយនៅក្រោមសាលសម្ណាការនេះអង្គជំរះយល់ឃើញថានាពេលនេះយើងលោកអៀងសេរីដែលបានលះបង់សិទ្ធចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ណាការដោយផ្ទាល់ដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពមិនអាចអង្គុយយូរបានដោយគ្រូពេទ្យបានគាត់សម្គាល់តែគាត់អាចតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្ណាការនេះតាមរយៈឧបករណ
ដើម្បីឲ្យអង្គជំរះមានពេលវេលាពិចារណាដោយដែលអង្គជំរះធ្លាប់បានបញ្ជាក់នៅក្នុងអនុសនៈរបស់ខ្លួនឯកសារ E 123ជនជាប់ចោតនួនជាទើបតែបានដាក់សំណើនេះនៅថ្ងៃទី3ខែសីហាឆ្នាំ2012ពោលគឺមិនដល់មួយសប្តាហ៍ផងមុនពេលសាក់សីដែលមានរហស្សនាម TC W បួនដោយ90គ្រងនឹងមកផ្ដល់សក្តិកម្មចំពោះមុខអង្គជំរះមេតវិការពីក្តីជនជាប់ចោតនួនជាមិនបានពន្យល់ថាតើពេលនៅពេលណានឹងតាមមធ្យោបាយអ្វីដែលខ្លួនបានរកឃើញឯកសារនេះឡើយហើយក៏មិនបានវិភាគ ថាតើអ្វីដែលបានរៀបរៀងដល់ការស្វែងរកឯកសារនេះតាំងពីពេលដំបូងមកនោះទេហេតុដូច្នេះមេធាវីការពីក្តីជូនចាប់ចោតនួនជាមិនបានបំពេញលក្ខខណ្ឌតម្រូវនៃវិធាន 80.94 ឡើយអត្រាហេតុនេះអង្គជំរះត្រូវតំបងសម្រេចបដិសេធសំណើសុំរបស់មេធាវីការពីក្តីជូនចាប់ចោតនួនជាបាទជាកិច្ចបន្តអង្គជំរះសូមផ្ដល់វិធានការជូនទៅ មេធាវីតំណាងដើមរងរដ្ឋបាលនេះដែលទទួលសិទ្ធិពីសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមរងរដ្ឋបាលនេះក្នុងការតាំងសំណួរដេញដោលចំពោះសាក់សីមុននឹងផ្ដល់វិធានការអង្គរបស់សូមសួរទៅមេធាវីថាតើលោកត្រូវការពេលវេលាប៉ុន្មានជាក់ច្បាស់នៅក្នុងការតាំងសំណួរចំពោះសាក់សីសុខសិកឿននេះ Merci, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs de la Cour. Comme je vous l'ai indiqué hier, je n'aurai pas besoin de plus de 30 minutes pour interroger le témoin. 30 minutes, ça sera le maximum. Bonjour, Monsieur le témoin. Je vous remercie déjà d'être venu ce matin, malgré votre état physique quelque peu précaire. Nous allons poursuivre notre discussion, qui s'est interrompue hier sur un malentendu, ou tout au moins sur un incident. Alors je voudrais revenir sur votre passage. Sur votre passage au ministère des Affaires étrangères, sur votre séjour au ministère des Affaires étrangères, est-ce que vous avez le souvenir que certains cadres régionaux transitaient par votre ministère? ជាបឋមសមគ្រប់លោកប្រធានសមគ្រប់បងសមគ្រប់អង្គសាវនាទាំងមូលចំពោះកម្មាភិបាលមូលដ្ឋានដែលឆ្លងកាត់ក្រសួងកាវទេបាទខ្ញុំចាំបាទ Merci, Monsieur le témoin. Ce ne sont pas les détails qui étaient importants, c'était de savoir s'il y avait des cadres qui transitaient. Mais vous pensez qu'il y avait effectivement à ce moment-là quelques cadres régionaux qui transitaient. Est-ce que vous savez à tout le moins ce qu'il venait faire au ministère des Affaires étrangères? Pourquoi passait-il par le ministère des Affaires étrangères? มันมีนานาปรับปีมูลเหตุอย่างนั้นได้ผู้กดฉลองการตามกระทรวงการบอลเตะดอลเคียมเตะปันกรันตาขนมจำนวนกรรมาภิบาลหมกปีนบอลนี้นู้นมีมวยจำนวนเตยบานแต่งตั้งเอาไว้เตยบำเพ็ญเปสกกรรมเชียร์นำนางกรรมปีเชียร์ไทยในกลายประเทศมา Il y a, monsieur le témoin, certains cas dont vous n'avez pas idée précise de la destination où ils sont partis. Vous ne saviez pas qui, est-ce que vous saviez qui décidait par exemple du sort de ces personnes-là, qui décidait de leur affectation, qui décidait de leur départ du ministère des Affaires étrangères? Bah,
Je vais aborder notre domaine, monsieur le témoin, concernant la situation des enfants de ceux qui travaillaient au ministère des Affaires étrangères. Est-ce qu'il était courant dans votre ministère que les enfants soient séparés de leurs parents? Monsieur le témoin, est-ce que ce système-là était pour vous qui aviez vécu à l'étranger, est-ce que ce système de séparation des enfants pour les mettre dans une unité, est-ce que vous acceptiez cela ou vous étiez contraint de l'accepter? Comment vous l'aviez vécu pour ceux qui travaillent au ministère des Affaires étrangères, cette séparation avec les enfants? Est-ce que on peut dire, parce que je crois comprendre que l'éducation qui était accordée aux enfants était une éducation tout à fait normale, mais certains ont pu dire, est-ce que vous avez ce sentiment que c'était finalement un endoctrinement des enfants, les mettre dans une cellule à part pour leur éducation? Est-ce que c'était une éducation qui était avisée des intérêts du parti, du système en présence à l'époque? Est-ce que après ces années, après des réflexions, après le temps passé, est-ce qu'on peut considérer que l'éducation qui a été donnée à ce moment-là a eu des résultats positifs sur les enfants de cette génération-là? លោកប្រធានថាខ្ញុំមានភារកិច្ចឆ្លើយនឹងសំណួរនេះដោយឃ្លាតឆ្ងាយពីក្របខណ្ឌនឹងបន្តិចទេបាទបាទលោកទៅឆ្លើយតបនឹងសំណួរខ្ញុំតាមខ្ញុំគិតគឺថា
ហើយខ្ញុំមិនបានគិតទេពួករយៈកាលដូចថាកម្មវិជ្ជាតៃរស់នៅហ្នឹងក៏ខ្លីដែរហើយការអប់រំតាមរយៈនេះក៏មិនមានដូចថាពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឲ្យចេញជាលទ្ធផលយ៉ាងដែរដូចខ្ញុំមិនមានមតិអីថាល្អឬមិនល្អទេបាទ Merci pour votre réponse, monsieur le témoin. Je voudrais passer à une autre période, dans une autre région. Nous nous situons après les élections de 1993. Et puis, il y a un événement qui intervient à la direction du commandement des Khmer Rouges en juin 1994. Est-ce que vous pouvez nous décrire un tout petit peu quel était le commandement des Khmer Rouges à cette époque, vers juin 1994? Est-ce que vous avez une idée? Je vous remercie, Monsieur le Président. Bonjour à vous et bonjour à Messieurs et Mesdames de la Chambre. Bonjour également à l'ensemble des partis. Je me lève à ce stade pour faire une objection, puisque je ne pense pas que la question de mon confrère couvre le sujet du premier procès. Il n'y a pas de difficulté particulière si cette question ne couvre pas la période concernée. Je crois que j'ai fait le tour. J'avais prévu 30 minutes, mais je pense que j'ai fait le tour des questions principales que je voulais poser au sujet du ministère des Affaires étrangères. Monsieur le Président, je ne vais pas abuser du temps de la cour. Merci, Monsieur le Président. Je suis donc le juge Jean-Marc Laverne. Bonjour, Monsieur Siong-Sikun. J'aurais quelques questions à vous poser. Je voudrais d'abord vous poser des questions concernant le contexte historique et revenir un petit peu sur le FUNK et le GUNK. Est-ce que vous pouvez nous dire, Monsieur le témoin, si à votre avis, il existait une ligne politique clair et commune entre les différents groupes qui composaient le FUNK. រណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជានិងរាជរដ្ឋាភិបាលរួមជាតិកម្ពុជាដែលមានសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុព្រះប្រមុខរដ្ឋនៅពេលនោះជាប្រធានគឺមានកម្មវិធីច្បាស់លាស់របស់វាគឺទី1ខាងផ្នែកក្នុងប្រទេសរំដោះប្រទេស ចេញពីអន្តរាគមន៍របស់ចក្រភពអាមេរិកហើយនឹងរបបអាយ៉ងជាសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅពេលនោះខាងផ្នែកកសាងប្រទេសគឺមានការជជែកពិភាក្សាគ្នាខាងសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុក៏លោកចង់ឲ្យដាក់កសាងសង្គមនិយម อันนี้ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកចក្រមខ្ញុំនិយាយពីប្រវត្តិសាស្ត្រខ្ញុំអត់មាននិយាយអីលើសពីនឹងទេគឺគាត់ចង់ដាក់កសាងសង្គមនិយមអីហ្នឹងប៉ុន្តែពេលនោះពេលដែលទៅចែកពិភាក្សាពីកម្មវិធីរណសិរ្សនេះគឺថាលោកប៉ុលពតពេលនោះគាត់នៅទីក្រុងប៉េកាំងហើយតាមរយៈ
ផ្នែកចិនក៏គាត់ជំទាស់នឹងការដាក់ពាក្យសង្គមនិយមនេះគាត់ដាក់ថាគឺថាធម្មតាក៏សាងប្រទេសកម្ពុជាមួយអាភិក្រិតសន្តិភាពឯករាជ្យក្នុងបូរណភាពដែនដីហើយក្រៅប្រទេសគឺប្រកាន់យកនយោបាយមិនចូលបក្សសម្ព័ន្ធគឺមិនចូលខាង ប្លុកសង្គមនិយមដែលមានសហភាពសូវៀតជាមេខ្លោងនិងប្លុកប្រទេសខាងលិចពេលនោះគឺថាមានអង្គការមួយនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ហៅថាអង្គការសេអាតូអង្គការសេអាតូនឹងគឺថាមានប្រទេសដូចជាថៃឡង់ប៉ាគីស្ថានហ្វីលីពីនអីអញ្ចឹងគឺថាដែលមានសហរដ្ឋអាមេរិកជាដឹកនាំដែរដូច្នោះនៅកណ្ដាលជានយោបាយអាភិក្រិតនេះ Est-ce que vous pensez que la vision que pouvait avoir le prince Norodom Sihanouk était la même que celle que pouvait avoir Pol Pot ou d'autres membres du PCK quant à l'avenir du Cambodge? ខ្ញុំមិនបានដឹងអីច្បាស់ឡើយទេប៉ុន្តែតាមខ្ញុំសង្កេតមើលជាប្រវត្តិសាស្ត្រគឺក្នុងឋានៈខ្ញុំជាកូនខ្មែរមួយរូបខ្ញុំយល់ថាឲ្យយើងកើតមកជាខ្មែរសាច់សរជាខ្មែរយើងមានមោទនភាពណាស់ចំពោះប្រទេសជាតិយើងចំពោះអតីតកាលដ៏រុងរឿងរបស់យើង ហើយយើងកែងតែគិតថារួមកម្លាំងគ្នាមិនបែងចែកវណ្ណៈមិនបែងចែកពូជសាសន៍មិនបែងចែកសាសនាទាំងអស់ដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យប្រទេសយើងស្គមត្រើងរុងរឿងឯករាជ្យប្រជាធិបតេយ្យក្នុងក្របខ័ណ្ឌព្រំដែនកម្ពុជាយើងបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំគិតថា អ្នកដឹកនាំកម្ពុជាគ្រប់សម័យហើយការគិតគូរនេះខ្ញុំឃើញថាការគិតគូរពេលនេះខ្ញុំថាគ្រប់សម័យគឺតែងតែស្រឡាញ់ជាតិតែងតែស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិដូច្នោះអ្វីដែលកើតក្រោយឡើងនេះគឺថាមិនមែនជាឆន្ទៈផ្ទាល់របស់ អ្នកដែលជាអ្នកសមាជិកគណៈសេរីរួមរួមជាតិកម្ពុជាទេដែលខ្ញុំបាននិយាយហើយចំពោះសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុខ្ញុំយល់ឃើញថាព្រះអង្គប្រកាន់នៅស្មារតីនេះខ្ពង់ខ្ពស់ណាស់ហើយខ្ញុំសូមសៀរឱកាសនេះថ្វាយបង្គំគោរពចំពោះព្រះអង្គ ហើយសូមទោសព្រះអង្គចំពោះអ្វីៗដែលកន្លងមកខ្ញុំបានមានមតិចំពោះព្រះអង្គមិនមែនទេផ្ទាល់ចំពោះដោយថាវណ្ណៈសក្តិភូមិជីជាន់អីបយវ៉ាអាណានិគមយមបារាំងអីនេះគឺថាខ្ញុំសូមអភ័យទោសចំពោះព្រះអង្គហើយសូមពួនជូនពួរព្រះអង្គបាទជូនពរព្រះអង្គឲ្យមានព្រះជន្មាយុយឺនយូរ Bien, donc, monsieur le témoin, dois-je comprendre que vous nous affirmez aujourd'hui que le prince Sihanouk et Pol Pot partageaient exactement la même vision lors dans les années 70 à la suite du renversement du prince Sihanouk? En tout cas, c'est ce qui semble en déduire, se déduire de vos propos. Aux yeux du public, était-il exact qu'il y avait quatre personnes véritablement importantes au Funk? Trois en Chine, Sihanouk, Penhut et Yeng Sari, et un au Cambodge,
que Sampan. À l'époque et aux yeux du public, est-ce que c'était comme ça que pouvait apparaître le FUNC? Donc j'ai dit qu'aux yeux du public, il y avait apparemment quatre personnes importantes au sein du FUNC, trois qui étaient en Chine, savoir le prince Sihanouk, Penhout et Yang Sari, et un au Cambodge qui était que Sampan. ជារណៈសេមនុស្សសំខាន់មែនតើមានតែម្នាក់គឺសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុជាប្រមុខរដ្ឋតែម្នាក់ទេមិនមានបុគ្គលឯច្រើនអ្នកបើបន្តមកអានឹងមានដែរមានដូចតែសម្តេចប៉ែននុតលោកជាសហការីយូរអង្វែងស្មោះត្រង់ហើយជាជនស្នាជាតិដ៏ឆ្នើមមួយរូប ដែលខ្ញុំសូមគោរពហើយដែលខ្ញុំមានកិត្តិយសនឹងបានស្គាល់គាត់ផ្ទាល់ធ្វើហើយនៅក្នុងប្រទេសដោយខ្ញុំបានជម្រាបហើយនៅក្នុងប្រទេសគឺថាមាន 3 នាក់ដែលជាជនកម្ពុជាជាទូទៅហើយជាពិសេសយុវជនគោរពស្រឡាញ់គឺ មានលោកខៀវសំផនលោកហ៊ូយុននិងលោកហ៊ូនឹមបាទចំណែកលោកអ៊ីនសេរីក៏ប្រជាជនមិនសូវស្គាល់ទេព្រោះគាត់ណាគេស្គាល់គាត់តែក្នុងមជ្ឈដ្ឋានបញ្ញាជនមួយចំនួនប៉ុណ្ណោះបាទ Que pouvez-vous nous dire des relations entre Yang Sari et le prince Norodom Sihanouk? Est-ce que c'est des relations qui ont connu des épisodes difficiles? Est-ce qu'il y a eu des incidents particuliers dont vous auriez été témoin? Ou est-ce que ça a été toujours une harmonie totale? ខ្ញុំមិនបានដឹងដូចថាឲ្យចូលល្អិតអំពីការតាក់ទងរវាងអិសរជនទាំងពីររូបនេះទេខ្ញុំគិតថាសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុលោកមានទស្សនៈច្បាស់លាស់ហើយលោកធ្លាប់បានដឹកនាំគ្រប់គ្រងប្រទេសរក្សាបាននៅឯករាជ្យភាពសន្តិភាពដល់ 15 ឆ្នាំ ក្នុងកាលៈទេសៈប្រវត្តិសាស្ត្រមួយដ៏សែនលំបាកដ៏សែនស្មុគស្មាញហើយក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃភូមិសាស្ត្រនយោបាយមួយដ៏សែនដ៏មានគ្រោះថ្នាក់ដូច្នោះជាមហាស្នាដៃដ៏អស្ចារ្យណាស់ដែលរក្សាប្រទេសជាតិយើងបានដល់ 15 ឆ្នាំក្នុងស្ថានភាពការដែលយើងទទួលការគៀបសង្កត់ Monsieur le témoin, est-ce que vous pourriez répondre à ma question, s'il vous plaît? Ma question est précise. Ma question est de savoir s'il y a eu des incidents entre le prince Norodom Sihanouk et Yang Sari pendant que tous les deux étaient à Beijing. Est-ce que vous vous souvenez en particulier d'une visite conduite par le prince Sihanouk dans les pays européens et dans certains pays africains en 1973? Et est-ce que cette visite s'est déroulée dans de bonnes conditions s'agissant de ces deux personnes? ខ្ញុំអាចឆ្លើយថាបានថាហួសពីក្របខ័ណ្ឌនឹងទៅទៀតអមថាខ្ញុំមិនចូលល្អិត
ខ្ញុំមានបញ្ហាទេបញ្ហាមួយដែលអាចមានជាបញ្ហាហើយវាជាប់តាក់ទងនឹងសំណួររបស់លោកចៅក្រមគឺនៅឆ្នាំ 1993ខ្ញុំនិយាយអំពីរវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងសាធារណរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យវៀតណាម ដើម្បីមានការចរចាសន្និភាពនៅទីក្រុងប៉ារីសពេលនោះគឺថាវៀតណាមទាំងសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ចង់ឲ្យខាងផ្នែករណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជាចូលរួមសន្និសីទនេះហើយមានការសម្រុះសម្រួលជាមួយនឹងសាធារណរដ្ឋខ្មែររបស់សេនាប្រមុខលន់នល់ គោលជំហររបស់ផ្នែកតស៊ូផ្នែកក្នុងប្រទេសនៃរណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជានិងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលមានលោកអេនស្រីជារំឡងគឺថាជំទាស់នឹងការចរចាហើយនឹងការសម្រុះសម្រួលរវាងរណសិរ្សហើយនឹងសាធារណរដ្ឋខ្មែររបស់លោកសេនាប្រមុខលន់នល់ហើយ ខ្ញុំចាំច្បាស់ថាសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុព្រះអង្គក៏ឯកភាពនិងជំហរនេះដែរដូច្នោះលើបញ្ហាធំដែលជាអាយុជីវិតរបស់ប្រទេសជាតិនេះគឺភាគីទាំងពីរគឺយល់ឯកភាពគ្នាបាទពិតមែនហើយមានការដូចថារកម្មរកុសអានឹងជាបញ្ហាផ្ទៃក្នុង យើងមិនអាចបដិសេធបានទេបាទប៉ុន្តែចលនាតស៊ូជារួមនៅពេលនោះចលនាតស៊ូឯកភាពនេះថានឹងបន្តការសតស៊ូដោយមិនមានការចរចាមិនមានការសម្រុះសម្រួលជាមួយសាធារណរដ្ឋខ្មែររបស់សេនាប្រមុខលន់នល់ទេបាទ Et cet accord, il n'a pas été obtenu au terme d'une longue période d'observation et de méfiance. Est-ce que justement ne craignez pas que le prince Sihanouk trouve finalement qu'il était préférable, peut-être dans l'intérêt de tout le monde, d'arriver à un compromis? Et est-ce que ce n'est pas en définitive justement, on peut peut-être appeler ça une tendance dure, qui a finalement réussi à orienter les choses. ខ្ញុំគិតថាខ្ញុំមិនអាចនឹងដឹងបានទេព្រោះពេលនោះខ្ញុំមិនមែនជានៅក្នុងក្រុមអ្នកដឹកនាំជាការិយាល័យនយោបាយទេអ្វីដែលខ្ញុំអាចដឹងហើយខ្ញុំអាចជម្រាបលោកចៅក្រមនិងសាវនាការទាំងមូលចំពោះទស្សនៈរបស់ក្រុមដែលខ្ញុំថិតនៅខ្ញុំយល់ថាទស្សនៈជារួមគឺ ដើម្បីឲ្យប្រទេសជាតិបានរក្សាឯករាជ្យមានអធិបតេយ្យភាពហើយប្រជាជនមានជីវភាពរុងរឿងស្គមស្កើងប្រទេសជាតិបានរីកចម្រើនត្រូវប្រកាន់យកលទ្ធិសង្គមនិយមនិងកុម្មុយនិយមដូច្នោះលទ្ធិនិយមកុម្មុយនិយមនិងសង្គមនិយមគ្រាន់តែជាមធ្យោបាយទេមិនមែនជាទិសដៅទេណាអានឹងដែលច្បាស់លាស់ ដូច្នេះហើយដល់ការពិសោធន៍
ក្រោយមកគឺថាបញ្ហានេះផ្លូវដើរនេះវាទៅមិនរួចបានជាយើងទាំងអស់គ្នាឯកភាពថាធ្វើសង្គមនិយមធ្វើកុំនិយមតាមរបៀបដែលកន្លងមកនេះគឺផ្លូវមួយដែលយើងទៅមិនរួចទេនាំឲ្យបែកបាក់កម្លាំងនាំឲ្យប្រទេសជាតិយើងទន់ខ្សោយនាំឲ្យអន្តរាយដល់ទិសដៅសំខាន់របស់អ្នកស្នេហាជាតិនីមួយៗខ្ញុំយល់ថាយើងឯកភាពគ្នាមិនប្រកាន់យកផ្លូវដើរនេះទៀតទេហើយតាមខ្ញុំដឹងច្បាស់សូមអរលោកកុំខ្លាចថាខ្មែរក្រហមវិលមកវិញនោះក
Plus précisément, en ce qui concerne les informations provenant du champ de bataille, vous étiez au courant de l'évolution de la situation militaire au Cambodge, de l'évolution des combats, des zones qui étaient libérées? De quoi étiez-vous au courant? Quel type d'informations recevez? Ces informations d'ordre militaire? Est-ce que, à partir de ces informations, il était possible de comprendre que lorsqu'une ville était prise, lorsqu'elle tombait dans la zone libérée, cette ville était évacuée de sa population? តាមមែនទេពេលនោះសូមជម្រាបថាខ្ញុំមិនបានដឹងទេថាមានការជម្លៀសប្រជាជននៅពេលដែលកងទ័ពតស៊ូរំដោះបានទឹកដីមួយចំនួននោះខ្ញុំដឹងពីការជម្លៀសនេះពេលដែលខ្ញុំត្រឡប់ចូលទៅក្នុងប្រទេសវិញខ្ញុំបានឃើញនៅទន្លេសេសាន ពីជួនដែលជំនះចេញពីក្រុងភ្នំពេញមានជាពិសេសគឺថាពួកជួនជាតិដែលពួកអ្នកដែលនៅផ្សារមានភាពសសពេលដែលខ្ញុំត្រឡប់ពីហាណូយវិញបានខ្ញុំដឹងថាមានការជំនះបាទហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ទៀតព្រោះហ្នឹងវាចូលទៅណែដើម្បីជាការយល់រួមខ្ញុំមិនដឹងថា តើលោកអ៊ីនសេរីក៏ដឹងឬមិនដឹងទេពីផែនការជំនាញនេះប៉ុន្តែតាមខ្ញុំចាំពេលដែលខ្ញុំនៅទីក្រុងហាណូយនៅបំពេញភារកិច្ចនៅទីនៅវិទ្យុនៅស្ថានីយ៍វិទ្យុសំឡេងរណសិរ្សរួមរួមជាតិកម្ពុជាលោកអ៊ីនសេរីបានបើកវគ្គអប់រំពួកយើងខ្ញុំដែលធ្វើការទីនោះហើយគាត់បានណែនាំអំពី ការដែលប្រទេសជាប្រទេសរំដោះកម្ពុជារំដោះទៅយើងជាអ្នកតស៊ូយើងត្រូវរស់នៅលាយឡំគ្នាក្នុងចំណោមប្រជាជនចាស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញថាយើងត្រូវមានគោលជំហរត្រូវមានអាកប្បកិរិយាណាណាត្រូវប្រកាន់នៅសីលធម៌ហើយនឹងមានជីវភាពរស់នៅបែបណា ដូច្នោះក្នុងការអប់រំនេះមិនមានគឺថាគិតថានឹងជម្រាបប្រជាជនចេញពីភ្នំពេញនោះទេបាទអានេះខ្ញុំសូមជម្រាបជាក់ស្ដែងបានប៉ុណ្្នឹងបាទ Donc et vous me direz si je me trompe, j'en déduis que de l'ensemble des informations que vous avez reçues, tant à Pékin qu'à Hanoï, ne pouvez en aucun cas se déduire que les villes qui étaient prises par les forces de libération, que ces villes-là étaient évacuées. En aucun cas. Ce type d'information ne transparaissait à aucun moment. Alors, on va avancer un petit peu. Maintenant, je voudrais revenir sur la période pour laquelle vous-même vous rentrez au Cambodge. Vous avez indiqué avoir été
avoir su avoir séjourné ban dans un endroit qui s'appelle B20. Et si je ne me trompe pas, si j'ai bien compris, vous avez dit y avoir subi une rééducation. Est-ce exact? នៅបង20ມັນខ្ញុំគាត់ឆ្លងកាត់ទេហើយឥឡូវខ្ញុំនឹកឃើញអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវគឺថាគាត់ទទួលខុសត្រូវជំរំនឹងឈ្មោះភូមិនេះបើតាមណែព័ត៌មានក្រោយមកប៉ុន្តែនេះខ្ញុំអាចដឹងទេគឺថាគាត់ជាកូនបង្កើតរបស់ណែដូចអ្នកដឹកនាំចាស់ម្នាក់ ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនច្បាស់ឈ្មោះហើយគឺថាដូចណែលោកកែវមនីឬលោកចន្ទាទេខ្ញុំមិនច្បាស់ប៉ុន្តែហ្នឹងឈ្មោះភូមិມັນមានការអប់រំទេមិនមានខ្ញុំបានអានេះខ្ញុំបានសរសេរក្នុងណែសេចក្តីព្រៀងអត្តបទសេចក្តីព្រៀងនៃនិកាយរបស់ខ្ញុំហើយគឺគ្រាន់តែប្រជុំគ្រាន់តែប្រជុំណែការងារស្រាលស្រាលហើយ Donc ce n'était pas de la rééducation. Alors, Monsieur le Président, je souhaiterais qu'on puisse présenter aux témoins un document qui figure au dossier qui porte la cote IS.6.9. Il s'agit d'un document qui s'intitule en français La vraie nature à propos de la maîtrise et de l'application de la ligne politique et du rassemblement des forces du Front National Démocratique par le parti. Voilà, donc ce document porte les références ERN en Khmer 000 72 400. 407 en français 00 61 15 66 à 70 et en anglais 00 24 42 74. Voilà, donc Monsieur le Président, Voilà, je précise que ce document se présente sous la forme d'une directive et que c'est un document qui est mentionné dans plusieurs notes de bas de page de l'ordonnance de clôture, notamment dans les notes de bas de page. Voilà, donc ce qui m'intéresse, c'est tout d'abord un premier passage qui est à la page 2 en français et à l'ERN
00 24 42 75 à 00 24 42 76 en anglais et en khmer donc le RN 00 72 402 à 403. Alors, je ne sais pas s'il est possible de montrer ce document à l'écran. Merci, Monsieur le Président. Monsieur le juge, ce que nous avons à l'écran, ce que nous avons trouvé, c'est la référence IS 6.2. Et j'ai cru entendre 6.9. Donc, pour la transcription, je pense que vous pouvez corriger. Merci. Autant pour moi, effectivement, c'est 6.2. Voilà, je vais donner lecture du premier paragraphe, la première partie de l'extrait qui m'intéresse, qui dit ceci. En ce qui concerne l'extérieur du pays, de quelle façon les choses ont-elles changé? À l'extérieur du pays, il y a aussi énormément de changements dont les caractéristiques sont les suivantes. Premièrement, les gens du front extérieur ont dû revivre à l'intérieur du pays. Ils ne vivent plus à l'extérieur. Cela veut dire que nous avons clôturé cette organisation dirigeante à l'extérieur du pays facilement et sans qu'il n'y ait aucun impact négatif sur le monde. Mais bien au contraire, notre influence dans le monde s'est trouvée accrue. Le monde n'a jamais imaginé que cela allait se passer ainsi. Deuxièmement, une fois que les gens du front sont rentrés au pays, nous avons pu les prendre en main fermement à compter de Pennout et cela jusqu'en bas. Les forces de ce front extérieur ne sont pas encore toutes revenues, mais elles ne cessent d'affluer. Même Sihanouk, nous avons pu le prendre en main parce qu'il n'avait plus rien, plus d'économie et plus de pouvoir. Par conséquent, il était obligé de dépendre entièrement de nous, matériellement et politiquement. S'il fallait comparer, il a encore de l'influence plus que les autres. Avant, nous osions dire que s'il nous quittait, il devait mourir. Mais maintenant, nous l'avons bien en main, plus qu'avant, parce que nous avons vaincu les ennemis. Tout nous appartient à présent. Tout dépend de nous, même le palais royal. Il nous appartient. Cependant, nous pouvons coopérer facilement avec lui. De nos jours, il voit bien qu'il peut vivre avec nous. Si c'est ainsi, il en est satisfait, à condition qu'il puisse rester au pays un certain temps et aller à l'étranger un certain temps. Ceci est une situation qui nous donne du temps pour consolider et développer nos forces. Et dans le futur, si changé d'avis, nous le considérerions comme une escarre qui devrait tomber toute seule, sans que personne ne l'ait touchée et sans aucune souffrance. Il ne s'agirait pas d'un abcès ou d'une lésion. Nous ne nous faisions aucun souci et cela ne peut que jouer pour nous dans l'absolu. Par conséquent, faire marcher le front avec ces gens ne rencontre aucune difficulté et cela depuis Pennout même. Et avec Sihanouk, il faut faire un peu de politique, mais ce n'est pas aussi difficile qu'à l'étranger. De nos jours, nous lui donnons même à manger. Voilà, est-ce que c'est un document que vous avez déjà vu, monsieur le témoin, et qu'est-ce que vous pouvez nous en dire? Je n'ai pas vu ce document.
Donc, selon vous, cette directive correspond bien à une réalité politique vécue pendant le Kampuchea démocratique? Alors, je vais lire un autre extrait qui figure à la page, à la page 4 en version française. Je pense que c'est la même chose également en version anglaise. Cet extrait dit ceci. Quant à ceux de l'extérieur, on parle des Cambodgiens qui vivent en dehors du Cambodge. Quant à ceux de l'extérieur qui ont demandé à revenir au pays, ils vivent en Europe, de l'Ouest et aux États-Unis. Ce sont tous des intellectuels. Notre principe consiste à les rassembler au maximum. Mais par quels moyens vont-ils venir? Cela les regarde. Nous devons rassembler ces gens pour qu'ils ne restent pas à l'étranger, ce qui nous ferait perdre sur le plan politique. Ils ont dit que nous ne les rassemblions pas. Les Américains ont pu envoyer un certain nombre d'entre eux. S'ils venaient, qu'est-ce que nous leur dirions de faire? Ils vont faire du travail physique. S'ils étaient venus en 72, 73 et 74, ils devaient faire du travail physique aussi. S'ils venaient maintenant, ils devraient faire du travail physique également. Ces forces ne sont que des forces secondaires seulement. Cependant, il faut également les entraîner et les former dans la nouvelle société et dans le nouveau mouvement. Voilà. Est-ce que, en clair, ça ne signifie pas que tous ceux qui doivent revenir doivent nécessairement subir une rééducation et que cette rééducation passe par le travail, entre guillemets, physique? បាទគឺអញ្ចឹងគឺថាបញ្ញាជនគឺត្រូវឆ្លងកាត់តាមការលត់ដំខាងការងារពលកម្មបង្កមកការផលហើយទន្ទឹមគ្នានឹងការអប់រំបំពាក់បំពំខាងផ្នែកនយោបាយខាងផ្នែកសតិអារម្មណ៍ Et cette nécessité d'élévation de conscience par le travail, elle était expliquée aux intellectuels qui envisageaient de revenir au Cambodge, ou bien est-ce qu'on leur a présenté les choses comme étant tout à fait merveilleuses et ne nécessitant pas de tels efforts? ខ្ញុំមិនបានដឹងថាតើមុនពួកទាំងនោះត្រឡប់ចូលក្នុងប្រទេសវិញ
ខាងរណសេឬខាងបបានប្រាប់គេយ៉ាងម៉េចទេបាទខ្ញុំបានដឹងច្បាស់ទេបាទប៉ុន្តែខ្ញុំនៅពេលកាំងខ្ញុំត្រៀមត្រឡប់មកប្រទេសជាតិវិញដែរហើយពួកខ្ញុំជាបញ្ញាជនប្រមាណអ្នកហ្នឹងក៏ខំហាត់បឹកបឿនជាកម្លាំងពលកម្ម ដើម្បីនឹងទម្លាប់វិថាដើរផ្លូវឆ្ងាយទម្លាប់ធ្វើការងារដោយនឿយហត់ដែរបាទព្រោះខាងស្មារតីខាងស្ទេអារម្មណ៍អីពួកយើងបានត្រៀមអស់ហើយប៉ុន្តែខាងកម្លាំងកាយកម្លាំងខាងកម្លាំងពលកម្មពួកយើងមិនមានទម្លាប់ទេដូច្នោះត្រូវតែទម្លាប់ធ្វើការងារឲ្យនឿយឲ្យធ្ងន់ Alors, je précise que cette directive est datée du 22 septembre 1975 et que au cours du même mois, Monsieur Yang Sari a notamment séjourné à Paris, ainsi qu'à New York, où il a assisté à l'Assemblée générale des Nations Unies. Et, semble-t-il, il a fait un certain nombre de déclarations. Est-ce que vous l'avez accompagné ou est-ce que vous avez suivi le voyage qu'il a effectué en France et aux États-Unis? Et est-ce que dans votre souvenir, Monsieur Yang Sari a parlé de cette éventualité de travail physique nécessaire à l'arrivée de tous les intellectuels? C'est une perte de mémoire, monsieur, ou c'est parce que vous n'y étiez pas? Parce que vous ne voulez pas vous souvenir? ខ្ញុំថាលោកចក្រមនិយាយអញ្ចឹងគឺមានន័យថាខ្ញុំមិនចង់និយាយខ្ញុំតាមដែលខ្ញុំដឹងអ្នកដែលនិយាយច្រើនជាងគេគឺខ្ញុំនិយាយពីខ្មែរក្រហមមាននរណាបញ្ញាជនណាគេនិយាយហូហែដូចខ្ញុំហើយខ្ញុំមិនមានអី ហាត់ឬចំណាញ់នយាយទេខ្ញុំនយាយនេះដើម្បីឲ្យយល់អ្វីដែលខ្ញុំនយាយខ្ញុំមិនចង់សម្រាលទោសនរណាអីទេព្រោះបើស្គាល់ខ្ញុំច្បាស់ស្គាល់ណែប្រវត្តិខ្ញុំច្បាស់ហើយខ្ញុំមិនចង់លាតត្រដាងនៅកន្លែងនេះទេព្រោះមិនមែនជាកន្លែងខ្ញុំលាតត្រដាង បើខ្ញុំដឹងខ្ញុំជំរាបហើយខ្ញុំមិនចង់ចាំហើយខ្ញុំមិនចង់ចាំទេមិនថាខ្ញុំមិនចង់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំវាយូរឆ្នាំហើយមើលយើងគិតមើល30 40ឆ្នាំហើយហើយខ្ញុំមិនចាំមែនខ្ញុំចាំបានតែគាត់ប្រជុំនៅទីក្រុងប៉ារីសប្រជុំហើយខ្ញុំបានចូលរួមណាគាត់ណានេះ ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺថាអ្នកដែលចូលរួមប្រជុំហ្នឹងគាត់មិនបាននិយាយគោពួកហ្នឹងគេមកណាស់ពេលហ្នឹងចលនានិស្សិតបញ្ញាជនចូលរួមប្រទេសសន្ធោសន្ធៅណាគឺណាហើយជួនកាខ្ញុំក្រាន់តែចាំបានប៉ុណ្ណឹងហើយការចូលមកក្នុងប្រទេសខ្ញុំគិតថាបងប្អូន
ມັນຄິດຖ້າມີການລໍາບາກດອລການຈະສາຍໄປເດກໍປັ້ນມີແນ່ມັນມາໄດ້ມີແນ່ປໍມາໄດ້ຫາຍຂ້ອຍສະກອລຈ້ບາບໍ່ຂ້ອຍທ້ອບຂ້ອຍນຶກວ່າໄດ້ຂ້ອຍສະກອລຈ້ບາປູແນ່ມານັ້ນຄືວ່າຂ້ອຍມືສໍາດັນຍົກດົນຕີກ່ອນເຊິ່ງເທົ່ານັ້ນແລ້ວຄຸຍຈຸມມິນກອດໃນສົບປາງນັ້ນປູນັ້ນມັນມາປູນັ້ນອັນມາໄດ້ປູນັ້ນມາປູນັ້ນບານຮູ້ໂຕປູນັ້ນບານ ជួយបានជួយជួយរួមចំណៃកសាងប្រទេសសពថ្ងៃនឹងទៅគេណាហើយពួកខ្ញុំស្គាល់ទាំងអស់ហើយដោយថាលោកចៅក្រុមចង់ដឹងគេថាខ្ញុំមិនណាគេថាអញចេះគេថាអញមិនរួលទេក្រហមសខៀវអញមិនរួលអញគិតថាបើថាអញរៀនវិស្វកម្មខាង ផ្លូវថ្នល់ខាងសងស្វៀនខាងកសិកម្មអញគិតថារៀននឹងឲ្យចេះទៅរបបណាក៏យកអញធ្វើការដែររបបនេះគឺថាទស្សនៈរបស់យើងអត់ទេឮតែអញ្ចឹងអូអត់បានទេគឺថាទស្សនៈរបស់យើងគឺថាទី 1 គឺក្រហមទី 2 គឺជំនាញការ Rouge Expert ណាឆ្លោះគ្នាមើលមុខគ្នាមិនត្រង់ទេ ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកចៅក្រមប្រវត្តិរឿងនឹងរឿងតខ្លួនបានឲ្យលោកខ្ញុំតាមខ្ញុំរស់រៀននេះមានជីវិតតែវះបេះដូងឯងដោយសារនារីនេះលោកចៅក្រមលោកចៅក្រមស្គាល់ហើយដុកទ័រកឹមវៀនលោកចៅក្រមស្គាល់ហើយលោកដុកទ័រកឹមវៀនគាត់រស់នៅវៀតណាមខាងត្បូងដោយដែលលោកអឹងសេរីហើយខ្ញុំមិនគាត់នឹងអត់ត្រូវគ្នាទេព្រោះគាត់ខាងណាលោកលន់ដល់ ក្រោយមកអីហ្នឹងអត់ត្រូវគ្នាទេស្អប់គ្នាក៏ប៉ុន្តែពេលដែលខ្ញុំអស់សង្ឃឹមនៅម៉ាឡៃព្រោះពេលគេថាឲ្យខ្ញុំទៅហាន់អើទៅវះនៅបង្កស្រាប់តែថ្ងៃមួយគាត់ទូរស័ព្ទមកខ្ញុំខ្ញុំនៅម៉ាឡៃហ្នឹងល្ងាចហើយគាត់ថាយើងទាំងពីរនៅណាបងគាត់នៅប៉ារីសនោះទេ ប៉ុនខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់អញ្ជើញមកកន្លែងនេះទេខ្ញុំមកក្នុងពេញទេបាទខ្ញុំចង់ឲ្យលោកសូមខ្ញុំសូមលោកប្រធានខ្ញុំចង់ឲ្យដឹងថាគឺថាអ្នកដែលសង្គ្រោះខ្ញុំបេះដូងខ្ញុំមិនមែនជាខ្មែរក្រហមទេអ្នកដែលពេលអ្នកដែលពេលនោះគឺថាជាអ្នកបើថាយើងនិយាយគឺថាសត្រូវនយោបាយដូច្នោះ វិហេតអ្វីហើយអ្នកដែលធ្វើការតេតតងខ្ញុំដឹងគឺថាជាមិត្តភក្តិខ្ញុំម្នាក់គឺជាបរាំងដូច្នោះគឺណាលោកចៅក្រមក៏ជាបរាំងដែរហើយអ្នកសង្គ្រោះខ្ញុំវាអញ្ចឹងដូច្នោះមិនមែនជាអ្នកណាដូចថាខ្ញុំធ្លាប់រួមជីវិតខ្ញុំអត់ទុកខ្ញុំមិនចង់និយាយបើកកាយប៉ុនឲ្យយល់ក្រមឯងយើងនៅសពថ្ងៃដែលយើងរស់នៅសពថ្ងៃហ្នឹងដោយសារយើងអញ្ចឹង គឺថាសរសៃញាក់របស់យើងគឺថាឲ្យជាខ្មែរយើងត្រូវគិតថាយើងជាខ្មែរដែងការនឹងខ្មែរក្រហមធ្វើខុសហើយជាពិសេសប៉ុលពតក៏ធ្វើខុសគឺថាខ្មែរហើយនឹងក្រហមមានពីរពាក្យអញ្ចឹងគឺថាយើងយកអាណាធំយើងយកខ្មែរធំសិនអាក្រហមក៏ដើម្បីគុំសមជាមួយខ្មែរទេណាត្រូវគិតត្រូវយើងខ្មែរយើងត្រូវចាំនឹងច្បាស់ឲ្យឆ្លងកាត់ប្រវត្តិសាស្ត្រណាខ្ញុំសូមគឺថា ខ្ញុំមិនដឹងជាចេញពីពេលនឹងទៅខ្ញុំរស់នៅបានប៉ុន្មានទេហើយការដែលខ្ញុំនិយាយសេសទៅការដែលខ្ញុំធ្វើបាទបាទហើយថាថាយើងមកសូមរំលឹកម្ដងទៀតសូមសរសៃរៀបចំនៅការស្ដាប់នៅសំណួរឲ្យបានហើយឆ្លើយតបកម្រិតនឹងការតាំងសំណួរបានហើយកាលណាលោកអធិប្បាយចាក់ចេញពីវិសាលភាពនៃ គោលបំណងនៃការតាំងសំណួរនីមួយៗចំពោះលោកនោះអ្នកដែលលំបាកគឺនឹងប្រឈមខ្លាំងគឺលោកទីដែលនឹងប្រឈមនឹងកាំងសំណួរជាច្រើនទៀតឥឡូវមិនទាន់ចប់ទើបចប់ភាគីមួយទីហើយនៅភាគីមួយទៀតឥឡូវគាត់អង្គជំរះមិនទាន់ចប់ផងទី2គឺអង្គជំរះប្រើប្រាស់ពេលវេលាមានប្រសិទ្ធភាពអ្វីដែលចាក់ចេញពីសំណួរគឺជាលទ្ធភាពដែល អង្គជំនះនឹងមិនអាចយកមកពិចារណាធ្វើជាភស្តុតាងនៅក្នុងដំណើរការសហគមន៍នេះបានទេបើន័យថាការផ្ដល់នោះគឺវាមិនរួមវិភាគទាន
ដើម្បីបង្ហាញនៅគោលបំណងរបស់ខ្លួនទៅតាមមុខងារភារកិច្ច Monsieur le témoin, j'ai d'autres questions à vous poser. Je souhaiterais que vous répondiez le plus possible et plus direct. Selon vous, combien d'habitants résidaient à Phnom Penh pendant la période du Kampuchea démocratique? Je pense qu'il y a eu un problème de traduction. Parce que je pense que le chiffre de 2 millions que vous venez d'indiquer, c'était le chiffre du nombre d'habitants au moment de la chute de Phnom Penh. Moi, la question que vous posez, c'était le nombre d'habitants pendant la période du Kampuchea démocratique, c'est-à-dire après la libération de Phnom Penh. ស័ក្តិសីបានឆ្លើយច្បាស់លាស់ណាស់ថាប្រហែល 20,000 នាក់អញ្ចឹងអ្នកបកប្រែជាភាសាអង់គ្លេសនិងភាសាបារាំងឲ្យត្រឹមត្រូវ 20,000 នាក់និង 2 លាន នាក់ខុសគ្នាឆ្ងាយណាស់ ស័ក្តិសីមិនឆ្លើយទៀតទេ គឺស័ក្តិសីឆ្លើយច្បាស់ហើយជាភាសាខ្មែរគឺ 20,000 នាក់ប្រហែល 20,000 នាក់ Merci, Monsieur le Président. Vous pouvez, Monsieur le témoin, nous en dire un peu plus sur l'ambiance qui pouvait régner au ministère des Affaires étrangères pendant la période du Kampuchea démocratique. Vous avez déjà beaucoup parlé des gens qui avaient disparu, des gens qui avaient pu être arrêtés, mais est-ce que, par exemple, vous êtes au courant de cas de personnes qui se seraient suicidées? តាមខ្ញុំចាំមានករណីមួយដែលគេប្រាប់ថាធ្វើអត្តឃាតអ្នកហ្នឹងក៏គាត់ជាដូចជាជនជាតិចារាយហ្នឹងបាទគាត់ជាប្រធានមន្ត្រីគាត់ចិត្តស្និទ្ធរបស់ណែលោកកុយធួនប្រធានភូមិភាគដលហើយលោកកុយធួនបានគាត់ បានត្រូវកំតិចចោលហើយខ្ញុំមិនចាំឈ្មោះគាត់ទេបាទប៉ិនខ្ញុំហើយគាត់ណែបានមកធ្វើការនៅក្រសួងការបរទេសពេលហ្នឹងក៏ខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់ធ្វើអីដែរបាទប៉ិនខ្ញុំគ្រាន់តែបានចូលរួមប្រជុំអាហ្នឹងខ្ញុំចាំច្បាស់ចូលរួមប្រជុំ អ្នកទទួលខុសត្រូវបកមិនមែនប្រជុំបកជននៅក្រសួងការបរទេសទាំងអស់ទេខ្ញុំចាំច្បាស់ថាអ្នកដែលបានចូលរួមប្រជុំខ្ញុំចាំអ្នក 3 នាក់ខ្ញុំចាំច្បាស់គឺថាទី 1 លោកអ៊ីនសេរីទី 2 លោកសូហុងទី 3 លោកភីភុន
Thank you, Mr. President. Just a point of clarification. We heard in English 200,000. I understand that you indicated that the witness said 20,000. This was earlier to the previous question, so we first heard 2 million, then in English it came out as 200,000. You understand, though, however, Mr. President, that you corrected, then you intervened, you indicated that in Khmer it was very clear, and in Khmer I'm told it was 20,000. So perhaps we need some clarification for the record, because this would go to the credibility of the witness. Monsieur le témoin, afin de d'éclaircir ce point, parce que effectivement en français nous n'avons pas entendu dire que la population serait de 20 000 habitants, est-ce que vous pouvez nous dire exactement selon vous quel était le nombre d'habitants, de personnes habitant à Phnom Penh pendant la période du Kampuchea démocratique. Sur la question du nombre de personnes habitant à Phnom Penh, ou plus généralement habitant au Cambodge, est-ce que vous savez si les autorités du Kampuchea démocratique ont fait procéder à des recensements de population? Est-ce que vous savez si on a demandé aux zones, aux coopératives, d'indiquer le nombre de personnes habitant dans leur zone ou dans les coopératives? Sur un autre sujet, Monsieur le témoin, lorsque, au cours de votre travail au ministère des Affaires étrangères, est-ce que vous avez été informé de ce que certains
pays étrangers ou certaines institutions internationales auraient offert aux représentants du Kampuchea démocratique soit des aides financières, soit des aides alimentaires en faveur de la population du Cambodge. Est-ce que vous avez été informé de ce type d'offres? ក្នុងអាចខ្ញុំអាចជំរាបថានៅឆ្នាំដូចនៅឆ្នាំ 1975 គឺអង្គការផលិតប្រេងកានអូបិកគាត់បានសុំជួយកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យលុយ5លានដុល្លារអាមេរិកជួយគ្មានអត់មានចំណងអីទេ ហើយខ្ញុំចាំមិនច្បាស់ទេខាងក្រសួងការបរទេសពិសេសលោកអេនសេរីគាត់ថាបើជំនួយអូបិកហ្នឹងវាមានអត់មានអីនយោបាយអីប្រទេសអូបិកហ្នឹងស្រាប់ប្រទេសផលិតប្រេងចឹងនៅមជ្ឈមបូព៌ានោះដូច្នោះគេជួយហ្នឹងដូចជាគ្មានចំណងអីទេអាចទទួលយកបានទេ Et a-t-elle été acceptée? Est-ce que vous savez, monsieur le témoin, si au cours de cette même période, des organisations de défense des droits de l'homme, comme Amnesty International ou la Fédération internationale des droits de l'homme, ont été amenés à prendre contact avec les responsables politiques du Kampuchea démocratique? ខ្ញុំមិនបានដឹងទេព្រោះអាចបើតេតតងអាចតាមតំណាងនៅប៉ារីឬនៅញូវយ៉កឬនៅកន្លែងណាទេប៉ុន្តែបើសិនជាគេតេតតងមែនក៏ខ្ញុំមិនបានដឹងបញ្ហាទាំងនេះទេព្រោះមិនមែននៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌភារកិច្ចរបស់ខ្ញុំបាទ Dans le cadre de vos responsabilités, avez-vous été en contact avec le bureau 870? Et quel était le type de contact que vous aviez et qui étaient vos interlocuteurs? Vous n'avez jamais envoyé de documents au bureau 870. Vous n'avez jamais envoyé d'article au bureau 870. Vous n'avez jamais envoyé de traduction au bureau 870. ឯកសារអាចគេផ្ញើទៅមន្ទីរ800ពីខាងផ្នែកដែលខ្ញុំទទួលត្រូវហ្នឹងអាចមានប៉ុន្តែមិនមែនខ្ញុំផ្ញើផ្ទាល់ទេគឺខាងអ្នកទទួលខុសត្រូវខ្ញុំផ្ញើបើខ្ញុំផ្ញើតាមខ្សែរយៈមិនមែនផ្ញើត្រង់ទេបាទ Et vous, à qui remettiez-vous votre travail alors, monsieur? Qui est-ce qui supervisait votre travail? Le maire de l'Inseri,
Donc tout ce que vous prépariez était transmis à M. Yeng Sary. Il n'y a personne d'autre. នេះស្រ័យតាមការងារជាក់ស្ដែងនីមួយៗការងារខ្លះគឺប៉ុលពតគាត់គឺថាដំណើរការត្រង់មកកន្លែងខ្ញុំក៏មានណាគឺថាដូចខ្ញុំមិនមានស្អីដែលខ្ញុំធ្វើហ្នឹងវាឡើងទៅដល់លោកអ៊ីងសេរីទាំងអស់ទេបាទ Et alors, comment faisiez-vous pour transmettre vos documents à Pol Pot? Que mien tam phnai lekhanika than lekhanika than nang sekretariya ba ke tha mien luk srei sou sae ko thoe chi prathean ba hai ko chi lekha pa nou phnai karyalay nei kasuong ka borteh ba Dans le cadre de votre activité au service de la propagande et de l'information du ministère des Affaires étrangères, est-ce que vous aviez en charge d'effectuer la revue ou l'analyse de la presse étrangère, et en particulier de la presse étrangère dans laquelle paraissaient des articles concernant le Kampuchea démocratique ou les dirigeants du Kampuchea démocratique? មានទស្សនាវដ្តីមួយគេមិនចាំឈ្មោះគាត់ទស្សនារូបភាពជារូបភាពគេថាជារូបភាពហើយជាពណ៌ក៏ប៉ុន្តែមិនមែនផ្នែកខ្ញុំធ្វើទេបាទគឺណាផ្នែកផ្សេងធ្វើទេអាចមានកម្មាភិបាលក្រសួងការបរទេសណាចូលរួមក៏ប៉ុន្តែមិនមែនខាងផ្នែកខ្ញុំទេបាទ Est-ce que selon vous, lorsque M. Yeng Sary était interviewé à l'étranger, il demandait ensuite à ses services de vérifier ou de rechercher ce qui avait été publié à la suite de cette interview? ដើម្បីយកទៅបោះពុំផ្សាយអញ្ចឹងមែនទេມັນមានទេបាទដោយគាត់សម្ភាសជាមួយកសែតអីມັນមានអត្តបទឯគាត់សម្ភាសហ្នឹងមកបោះពុំផ្សាយក្នុងប្រទេសទេបាទហើយជាពិសេសបើបោះពុំផ្សាយបោះពុំផ្សាយនៅកន្លែងផ្សេងកន្លែងខ្ញុំមិនដែលបោះពុំផ្សាយសម្ភាសរបស់គាត់ទេ N'avez pas bien compris ma question, monsieur le témoin. Ma question est la suivante. Quand M. Yeng Sary était interviewé par un journaliste à l'étranger et que cette interview était publiée dans un journal à l'étranger, est-ce que M. Yeng Sary demandait ensuite à ses services de vérifier et éventuellement de lui transmettre le contenu de l'article publié? Est-ce que ma question est claire? ខ្ញុំបានជម្រាបថាມັນមានធ្វើតាមរយៈផ្នែករបស់ខ្ញុំទេបាទព្រោះសម្ភារដែលគាត់ធ្វើនៅបរទេសយើងខ្ញុំដឹងក្រោយពីកសែតនោះបាន Alors,
Est-ce que, par exemple, des articles qui ont pu paraître dans des journaux comme Der Spiegel en Allemagne ou l'Expresso en Italie, ce sont des articles que vous avez pu, dont vous avez pu être informé? Bien, je vous remercie beaucoup, monsieur le témoin, pour votre patience et pour les réponses que vous avez bien pu nous apporter. Je n'aurai pas d'autres questions à poser. ពេលនេះចាប់ពីពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 11:10 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្មនាការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់រួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រួមចាំសម្រាប់សាក់សីដល់សាក់សីនឹងមេធាវីប្រឹក្សាបកគាត់ហើយនឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់តុកិច្ចកម្មនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 11:10 នាទីសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកចូល